Abitavye Imana ni abantu bagera ku 13, abakomeretse ni 57. Benshi nivyo bariko baranuza inkuru bagomba gutera ubwoba Abarundi n'Abarundikazi n'abanyamahanga mbere baba hano mu Burundi, bavuga ngo ni ibitero bivuye hanze. Aho hanze sinzi hariho. None iyo biva hanze byaca bihora ajya amasaha uno munsi ntibibandanye? Hari umuntu atera amasaha makeya agaca azimangana. Uwo muntu hamwe yoba yaravuye hanze, nawe nyine bafise inguvu nke. Yaza ari uvuye hanze atera, ntihabura uwo bafata canke bica. Byari ibigwanisho bizimvye biguga uburyo bwinshi, kandi murabona n'ivyo nonekaye yuko ari vyinshi, haba mu bene gihugu no mu gisirikare. Mugabo ibisubirira byobyo ntivyari ivyo vyonyene mu gihugu, ni mu ikambi imwe, amakambi nayo ni menshi igihugu. Nico gituma navuze nti abantu borema, kandi uburyo rero bwo kwivuna abansi turabufise bukwiye. Ishobora kuba ari intsinga zari zishaje canke vyandurutse ahanini ku bikoresho bishobora kuba biriko birakwega n'umuyagankuba mwinshi, ugasanga harabaye bimwe bita mu gifaransa ngo chute de tension, canke kakaba surintensité, tugaca usanga harabaye isanganya. Mugabo rero amasanganya nk'aya atanguye gushika, tuca turaba ingene tuvyiga kugira dukingire abanyagihugu. Ntibituryohera kubona amasanganya ariko arashikira abantu tujejwe gukingira, biratubabaza. Itangazo ryerekeye umuriro wadutse mu bubiko bw'ibikoresho vya gisirikare. Urwego rwo kwivuna abansi rw'u Burundi ruramenyesheje Abarundi n'amakungu yuko urwamo rw'amasasu menshi rwumvikanye ejo hahise, igenekerezo rya 31 Ntwarante umwaka w'2026, guhera igihe c'isaha 1 z'ijoro mu gisagara c'umugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura, rwavuye ku muriro wadutse mu bubiko by'ibikoresho vya gisirikare iri mu ikambi yo muri zone Musaga, komine ya Mugere. Ivyahononekariye ni ibi bikurikira: abitavye Imana ni abantu bagera ku 13, abakomeretse ni 57, harimwo abasivile 54 n'abasirikare 3. Amazu n'amamodokari vyononekaye mu makartie amwe amwe. Ibikoresho n'inyubakwa vya gisirikare vyasambutse n'ibindi vyahiye biratokombera. Naho iryo sanganya ryashitse, urwego rwo kwivuna abansi rw'u Burundi ruramenyesheje abenegihugu bose yuko naho rwatakaje ivyo bikoresho, Uburundi buguma buhagaze neza mu bijanye no gukingira bene Burundi n'ivyabo nk'uko vyari bisanzwe biri. Urwego rwo kwivuna abansi rw'u Burundi ruboneyeho kandi akaryo ko guhoza imiryango yose yabuze ababo kubera iryo sanganya, ryongera ryifuriza gukira bidatevye abakomeretse bose bariko baravurirwa mu bitaro bitandukanye. Mu kurangiza, urwego rwo kwivuna abansi rw'u Burundi rusaba Abarundi bose kuguma batekanye kandi bafatanye mu nda, bongere bagume barikanuye. Hagize uwubona ikigwanisho kitasambutse, abibwire buno nyene abajejwe intwaro canke abajejwe umutekano, kugira ngo batume ko ababifitiye ubuhinga n'ubumenyi muri ivyo babibakura iruhande atavyo vyononye. Okay. Ikibazo ca mbere ndacishure. Mireille yabajije ati ko isanganya tuvuga ko ryavuye ku muyaga nkuba, ati none ishyirahamwe Regideso ryoba rishobora kuzosumbusha igisirikare kubera ivyo vyashitse? Ivyo vyo gushumbusha igisirikare, bwa mbere Regideso ni ishyirahamwe rya leta. Hama igisirikare naco ni ic'igihugu, sinumva uworiha uwundi. Iyo bishitse, nibaza umuvyeyi n'umwe. Ingene bizogenda, ivyo vyose, ivyo vyononekaye bizosubirizwa. Iyo azova amafaranga, azova mu gihugu, ashobora kuba yavuye muri Regideso, yavuye mu bindi. Aho rero ntawo sinoca mvuga ngo igisoza kizoca kija kwitwarira Regideso. Eka isanganya rishobora gushika, ntawe urapima ngo arabe neza yuko, kuko hariho ibyo bavuga bati inyuma y'i compteur, ikintu kibaye inyuma y'i compteur burya ntikibazwa Regideso, kica kibazwa nyene kuronswa uwo muyaga nkuba. Rero bose niko ndavugira Regideso, ko mvugira ubushikiranganji bwo kwivuna abansi, mugabo ivyo ari byose ntituzoja kwitwarira Regideso kuko vyabaye inyuma ya compteur. Urumva ishobora kuba ari intsinga zari zishaje canke vyandurutse ahanini ku bikoresho bishobora kuba biriko birakwega n'umuyaga nkuba mwinshi, ugasanga harabaye bimwe bita mu gifaransa ngo chute de tension, canke kakaba surintensité, tugaca usanga harabaye isanganya. Rero aha sinovuga ngo Regideso tuzoca tuza kuyitwarira namba na gato. Ni ishirahamwe rya leta, igisirikare c'igihugu. Ivyo byose ni isanganya kandi ryabaye umuntu atagitega, ritavuye ku bushake bw'uyu canke uwundi. Aho rero nta manza zirimwo canke nta vyo gutana kw'imirago bizoba. Ahanini nuko twese twumva yuko ari ibintu bibabaje gusa vyabaye, kuko byari ibigwanisho bizimvye biguga uburyo bwinshi, kandi murabona n'ivyononekaye yuko ari vyinshi, haba mu bene gihugu no mu gisirikare. Urumva rero ntitwoca tuza gutangura kwanda imanza. Ahanini ni ukuja hamwe kugira ngo turabe ingene twosanasana ivyononekaye, hanyuma tugaheza tukarondera n'ibindi bisubirira ivyo. Mugabo ibisubirira vyovyo ntivyari ivyo vyonyene mu gihugu, nkuko twabivuze mu itangazo. Ivyo ni hamwe, ni mu ikambi imwe, amakambi nayo ni menshi y'igihugu. Nico gituma navuze nti abantu borema, kuko ahoye ni hamwe, hariho amakambi menshi, kandi uburyo rero bwo kwivuna abansi turabufise bukwiye. Yari yavuze ati igitero cavuye hanze. Bo ejo ngira ngo nararonse umwanya wo kubivuga hakiri kare mu maguru masha. Benshi nivyo bariko baranuza inkuru, bagomba gutera ubwoba Abarundi n'Abarundikazi n'abanyamahanga mbere baba hano mu Burundi, bavuga ngo ni ibitero bivuye hanze. Aho hanze sinzi hariho. None iyo biva hanze byaca bihora ajya amasaha uno munsi ntibibandanye? Hari umuntu atera amasaha makeya agaca azimangana. Uwo muntu hamwe yoba yaravuye hanze, nawe nyine bafise inguvu nke. Rero nibaza niyo mu gitigiri nabahaye, yaza ari uvuye hanze atera, ntihabura uwo bafata canke bica. Mwumva yuko ata bintu byo ku rundi ruhande rw'abateye nabahaye. Ni ukuvuga rero atavyo ndabahaye, ni ukuvuga nta baba barimo. Aba bashatse kubivuga n'abashatse gutesha umutwe abantu, bumvise ibisase nka bijya biriko biravuga, bibaza bati noneho n'abateye. Mugabo no baremesha rero yuko atari vyo, nta bavuye hanze bateye namba. Ni umuriro wadutse mu bubiko by'ibikoresho vya gisirikare, hanyuma bica biraturika. Kandi mwarumva yuko vyajana n'inzira imwe, ico bita départ na arrivée, nta ibintu vyo gusubizanya, échange de coup de feu vyari bimwe. Aho rero kubazi abafite utu notions na dukeyi tw'ibijanye na gisirikare baca bavyumva, kandi n'igihe ndabibabwiye bace babitahura, barona yuko vyari vy'ukuri. Abo bariko bagomba kubinuza ko ari ugomba gutera ubwoba abantu babe baracika ivutu bahunge. Mugabo aho tugiriye kajya kantu, umwana nabonye yuko benshi babisamye neza, baca barumva ivyo ari vyo kandi barabitahura, ari naco gituma baraye mu zabo barasinzira biraboneka. Ati abasirikare banse kuja muri Kongo, yuko ari bo baba barabigize. Uwo musirikare yoba yaragize ivyo kubera yanka kuja muri Kongo, ntiba ari umusirikare w'Umurundi. Mu nyigisho duha abasirikare. Bwa mbere mu gisirikare haza umuntu w'Umurundi avyipfuza atanagahato. Wowe niwe dushaka, niwe twakira. Nta muntu n'umwe bakura muhira bamufate ku nguvu ngo uje mu gisirikare. Uje barakubwira amabanga y'igihugu, amabanga ujejwe n'ico uzokora. Ubitahuye urabikora, wumvise utabishimye hariho umwanya baguha ukavuga ati: "Jewe nsanze narihenze." Usa umuhamagaro, kuko kuba umusirikare ni umuhamagaro. Usanzwe utari umuhamagaro w'iwawe, uca uzinga ikoti ukavuga uti: "Nasanze narihenze, nta muhamagaro jewe wo kwigura igihugu mfise." Barakwereka ingene utekera ibyawe ukisubira iyo wahora. Rero uwo muntu yanka gukora ibyo baba bamutegetse, agaca yiyumvira yuko yokora ikintu nk'iki, uwo si umusirikare w'Umurundi. Donc hano nca mvuga yuko hariho abihenda ku basirikare b'Abarundi. Umuntu yamaze kumira akabuye k'abagabo, akabuye ka gisirikare c'Umurundi, ibi inye ntashobora kubigira. Abavyandika ibi baravyandika kubera batabazi. Abasirikare b'Abarundi si abacangero. Ndabisubiyemwo, abasirikare b'Abarundi ni intwari, baramize akabuye k'abagabo. Kandi niyo bari mu makungu hose murumva yuko amanota bayafise menshi cane, ari babitumwako. Ngira murazi Somalia ingene hari hameze, ukuntu bahagize. Ubu babita Papa Burundi. Muri Centrafrique babita Papa Burundi. So kubera bagiye kuba abapapa, ni ukubera ibikorwa vy'abapapa bakora vyiza, bakora nk'abikorera mu gihugu cy'iwabo. None bamaze kubahayagiza mu makungu, Somalia siyo yari yororo na Centrafrique siyo yari yororo. Mugabo bagiye ngaha muri Congo, induru zikavuga, ari ahantu dukingira n'igihugu c'iwacu ku mubanyi. None iyo ntambara iri Congo, umutekano uri Congo kugarura niwo uteye induru gusumba kure nabo tudahana urubibe twagiye gufasha. Urumva ababinuza inkuru ni abatabizi vyiza, bovyorosha canke abagomba kubigira ngo bacemwo abasirikare imice, babwire yo kuja kuri Kongo, muri Kongo kugarukana y'amahoro n'umutekano ari amakosa. Kubera ko atari amakosa kuja muri Somalia, kubera ko atari amakosa kuja ahandi, amakosa yoca aba ngaho. Wumva ivyo ni ubutumwa mu bundi. Iyo bagutumye uri umusirikare uragenda utabishatse, naho nyene urabivuga, ugasubiza umwambaro hama ukagenda ukikorera ivy'iwawe. Rero abariko barakivuga n'abatazi igisirikare. Jere igisirikare ndakizi, ndakimaze mu myaka 37. Ababivuga bari nawe usanga bavutse ndi muri co, atabatazi n'ingene cubatse. Jere ndakizi ingene cubatse, mvuga ivyo nzi kandi ivyo nakuriyemo kandi ivyo mbayemo. Uwundusha kukimenya azoca aza tuvugane, tuyage, tugire débat ouvert. Iyo ntsinda nzoca nemera aho tihwe. Ikibazo ca kabiri, Alain, amakambi yegereye abene igihugu. Iki ni ikibazo kitoroshe, kandi uko kimeze, amakambi uko yari ameze kera, duhere ngaha mu gisagara ca Bujumbura, hatanguye aya makambi mubona za Kamuha, iyo kambi yo mu Ngagara, izi kambi za Batayopara za base, habeye amasanganya. Kare zigitangura nta mihana yari ihegereye. Je ninjiye mu 1989, gushika kwibarabara haya kuri International nungaha ku ruzi Muha, nta muhana n'umwe wari uhari. Gushika kuri Petit Séminaire, umuhana wa mbere yari Petit Séminaire mu Kanyosha. Mugabo murabona amakambi yari hajya kuva kera, ndetse tucikukira 62. Mugabo rero abantu bagiye baregera amakambi hose. Muze murabe kare mu bisanga ikambi y'igisirikare. Yategezwa kuba ahantu novuga hiyaguye, ata mihana ihegereye. Muga kubera ibihe twagiye turacamwo, hariho abagiye baregera amakambi bwa mbere kugira ngo imiryango yabo ngo itekane, bakaza barashira hafi y'ikambi ngo babacungere. Hanyuma baca baza barubaka gushika naho bashika no ku rubibe rw'ikambi, imihana icifata n'amakambi. Aha rero iyo habaye ingorane niho tuca tubona ibibazo. Mugabo imbere y'igihe nk'ivyo bikiba, babona yuko ari urukiza. Muga twama tubivuga tuti: "Nyabuna nyabuna, reka kwegera amakambi." Ariko aho ushize ikambi hose haba za mabanda. Ubu niyo nokuvuga ikambi isa niya yagutse, imihana iri kure gatoya. Mugabo uzoraba amakambi yose ubu barayegereje ko amazu. Hari nkaca nishura n'urya yavuze ati: "None amakambi azokwimuka abise abubatse?" Sinzi, mu mategeko himuka uwuje ubwa mbere canke uwuje ubwa nyuma. Uwo gusanga mw'itongo akubaka neza, agaca akubwira ati: "Mbise uhave." Wewe woca uhava canke havaho uwuje ubwa nyuma? Ikindi naco, kugira ikambi ije ahantu, ntimubwire ngo si ivyigwa binini. Ikambi ntibayishira ahantu kugira ngo bashireho ikambi, baba bafise ikintu bagomba gukora. Ikambi ije ahantu kugira ngo ikingire neza imbibe z'igihugu, ikingire igihugu. Mugo umuntu arashobora kubaka inzu ahantu atagomba gukingira igihugu. Nico gituma rero ivyo no kuvyitondera, kandi inyishu ngira muca muyumva. Baramutse bimura, bo kwimura abasanze iruhande ikambi ngaho, ntiwo kwimuka ikambi. Ikambi ntishobora kwimuka ko ni inkingi y'igihugu. Wimuye ikambi, uca wimura n'urubibe, uca wimura n'urubibe, kuko ikambi iri ngaho kugira ikingire imbibe z'igihugu. Ivyo ngira bazobisubiramwo ababijejwe, kuko hagiye haratangwa na urbanisme. Urbanisme nayo yakoramwo bamwebwe abo muvukana. Nta musirikare aratwara urbanisme. Urumva usanze yahatanze, ugiye kuvuga uca kwereka amategeko. Amategeko nayo tuca tuyubahiriza, nico tujejwe. Mugabo rero amasanganya nk'aya atanguye gushika, tuca turaba ingene tuvyiga kugira dukingire abanyagihugu. Ntibituryohera kubona amasanganya ariko arashikira abantu tujejwe gukingira, biratubabaza. Mugabo twobereka aho baja kugira ngo tubakingire neza atangorane. Ububiko ngo burajamwo kura, none bubika ahantu hatabona? Hageze mw'ijoro uja kubitora, bobitora hatabona? Erega kura si ukuvuga yuko icifata ikasi nisanganyira barishaza ibubiko amamagaze ari kura nyene. Ahubwo umuntu aciye kura, wewe mw'ijoro wobitora gute? Uhava utora n'ibitari byo. Irajamwo, irajamwo. Uwagutumye iki kibazo yaguhenze, ntavyazi, si umusirikare. Kura irajamwo mu magazi. Ahubwo no gucungira yuko kura iguma imeze neza. Hanyuma ikindi naco, yego, hariho ibigwanisho bitarinda kuja mu bubiko burimwo intuze, ivyo turabizi. Mugabo sinobirinda kubibadondagurira. Mugabo mumenye yuko kura rero ijamwo. Nimba rwagomba gushinga imanza, urumva nta burenganzira aronka. Ibitabikwa ahari umuyagankuba birazwi, ubwo navyo nyene ntikibuza yuko biturika mu gihe vyakiwe n'izuba cane. Bujumbura hariho ubushuhe, hariho ibikwa i Bujumbura, hariho ibikwa ahandi ntarinze kubabwira. Kubera turavyiga. Ubushuhe burashobora kubibushuhisha, naho ata muyagankuba buba uriho, ubitse nabi bugaturika. Mugabo rero ivyo ni ibintu bita conservation, turazi ingene tubigenza, ko hariho abavyize biga ivyo nyene.